Doa ureuëng syik luar biasa, Teungku. Di masa Nabi Musa, Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah langsong. Teuma meunoe han deuh kalon Allah. Keu dali lam Sifeuet 20. Dali kalam. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Rupanya bak saboh uroe neukheun lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, soe ngon lôn singoh lam syeuruga, ya Allah? Nyang duek di sampéng lôn singoh lam syeuruga soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Musa, ngon gata adalah aneuëk miet muda tukang meukat sie lam pajak sie." Nyang keu cukôp teukeujot Nabi Musa, bak peukara ngon geuh ureuëng meukat sie lam pajak sie. "Mantong udeb, ya Allah?" "Mantong." "Pat, ya Allah?" "Dak basa tanyoe inan lam pajak sie di Bireuen." Teuingat Nabi Musa, aneuëk muda meukat sie jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Peue nyang ka hebat that aneuëk muda nyan? Apa amalan aneuëk muda nyan? Adak meu-aulia-aulia, nabi-nabi laén sangat nyan wajar. Tapi nyoe bak aneuëk muda meukat sie. Geubeudôh Nabi Musa, Teungku, meugeujak teuk. Geubeudôh geujak lam pajak sie. Geuraweue-raweue Nabi Musa, geukalon lé Nabi Musa, teunyata, Teungku, lam pajak sie ureuëng tuha mandum-mandum. Neukalon teuk bak sagoe that idéh na aneuëk miet muda sidroe, Teungku, ka meulabô ngon darah sie. Teuingat Nabi Musa nyang keu nyan sang. Geubeudôh Nabi Musa meugeuduk geukalon that aneuëk muda nyan, geupeurati lé Nabi Musa, cukôp treb geupeurati. Watée neupeurati lé Nabi Musa, Teungku, watée aneuëk muda nyan, aneuëk muda nyan meukat sie lagée biasa. Teuingat Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Hana nyang aneh bak jih. Pok jeuet jih ngon lôn lam syeuruga. Rupanya, Teungku, watée ka abéh meukat sie, na sie saboh cak, icok sie saboh cak, Teungku, isi, pluek itiek lam raga. Ibeudôh iwoe, geubeudôh Nabi Musa geuseutôt. Geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt lé Nabi Musa sampoe troh rumoh. Rumoh jih jiôh, Teungku, dak basa tanyoe keudéh u Blang Reuem. Bak binéh blang keudéh. Beudôh seutôt-seutôt Nabi Musa geukalon teuk na jambo khôb saboh. Rumoh hana rayeuk, Teungku, nyang ubé tenda nyoe lah. Watée itamong aneuëk muda nyan, Nabi Musa, Teungku, geujak aju geulum teuk. Rumoh jih rumoh bintéh bleue, Teungku. Meugeulum teuk lé Nabi Musa rot luwa, geulum lé Nabi Musa. Hai. Na neutukon pakon geulum rot luwa? Ci-ci jaweueb sigoe. Soe nyang jeuet jaweueb na hadiah. Tapi pajak ditanggong peumeunang. Hadiah 10 ribée, pajak 2 juta siteungoh. Ci jaweueb sigoe pakon Nabi Musa geulum rot luwa. Nyan keu tanda hana serius deungon dakwah. Geulum rot luwa kareuna Nabi Musa i luwa. Dak Nabi Musa i dalam, keu rot dalam geulum. Watée geulum lé Nabi Musa rot luwa, Teungku, aneuëk muda nyan teungoh imagun, teungoh irah droe ngon gleh, icok sie, Teungku, jirah ngon gleh, iték-ték sie, cincang-cincang sie aloh-aloh, itagun geukalon lé Nabi Musa. Tidak ada yang spesial. Rupanya watée ka masak sie, Teungku, icok iboh lam mangkong, ipeuduek inan. Ipeuleupie sie nyan. Teungoh ipot-pot sie, Teungku, ibeudôh aneuëk muda nyan ibuka pintoe kama. Watée ibuka pintoe kama, Teungku, sab geukalon di dalam kama na keuleumbu. Geusilak keuleumbu lé Nabi Musa, lé aneuëk muda nyan, sab ibuka keuleumbu. Teukeujot Nabi Musa, Teungku, watée geulum. Pakon? Geupike dalam moto meu, rupanya kon mak jih. That tuha ka, Teungku. Ka lagée hi moto meu tulak ka. Sidroe ureuëng inong cukôp tuha, Teungku. Ibeudôh imat lé aneuëk muda nyan, ibeuet aneuëk muda ureuëng inong tuha nyan ipeuduek i luwa. Ipeusadeue bak bintéh, iboh bantai. Icok makanan, Teungku, isuleueng keu mak. Geupike lé Nabi Musa, "Oh, nyan rupanya maka jih jeuet keu ngon lôn lam syeuruga." Teunyata kon. Na nyang leubeh hebat, Teungku, nan teupeue, meunan lheueh pajoh makanan dumpeue ka siap, lheueh isuleueng makanan, icok ija isampôh babah mak. Ibi ie keu mak jih. Rupanya mak jih, Teungku, nyang luar biasa, watée lheueh geupajoh makanan, geubeuet jaroe ban 12, geumeudoa bak Tuhan, "Allahumma ij'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku ini temannya Nabi Musa nanti di sorga. Watée geukheun meunan lé mak Teungku, geuaminkan lé malaikat nyang ada ban tujoh lapéh langét. Maka nyoe keuh nyang luar biasa Teungku, kon amalan geutanyoe hebat, doa ureuëng syik nyang luar biasa. Maka meuasék-asék Nabi Musa, meuanggôk-anggôk Nabi Musa, wajar, wajar, wajar. Ternyata doa mak igét. Nyang keujeuet tanyoe payah meudoa keu aneuëk beugét. Tanyoe ureuëng syik Teungku keuramat keu aneuëk teuh. Beutateupeue droe teuh keuramat, keu soe? Keu aneuëk teuh. Aneuëk soe? Aneuëk droe teuh, aneuëk gob han. Maka bék kheun keu aneuëk nyang kon-kon. Itanyoe kadang keu aneuëk paléh takheun, geuthat paléh kah. Paih watée takheun nyan, paih watée mustajabah doa paki. Meupaléh teuh aneuëk teuh. Nyang keujeuet keu aneuëk jih beuleugot takheun nyoe meutuwah, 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 geuthat meutuwah kah, brat that meutuwah kah, sapeue nyang ka tem lé kah, geuthat na teuh. Meutuwah takheun. Leubeh-leubeh watée trok gob tapeugah-peugah bak aneuëk ku, nyang keujeuet ureuëng awai keunan ku. Peugah bak gob, nyoe aneuëk lôn ku. Nyoe ku alhamdulillah nyoe kali nyoe Teungku nyan di dayah Teungku juara lembu sa ku. Hafai mahli Teungku, nyan mahli Teungku sirai plueng ji hafai ku. Pokok jih tapeugah jumlah sirai plueng ji hafai. Hai mahli kon jeuet sirai plueng mahli, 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 puan je. Meutuwah takheun keu aneuëk. Tanyoe masya Allah, subhanallah. Na ureuëng nyang sampai bui geukheun keu aneuëk. Nyoe na ngku. Bui keu aneuëk. Teuka lewat beungéh that, alah hai bui paléh keuh. Bui takheun. Na aneuëk nyang ka paléh Teungku karena takheun-kheun sabe, watée takheun bui paléh. Ya trét, ya eu teuma. Geutanyong lé mak, "Keupeue ka keunoe?" "Meunyoe lôn aneuëk bui, droeneuh ma bui." Mudah talét teuh jih. Ibeudôh mi, teuh bak mamplam, idong teuh bak mamplam, ya ayôn-ayôn mamplam, mamplam biraya ma bui, ma bui. Di ma yub inoe, "Katreun, katreun keunoe ngak maté, kupoh ngak maté, kukutek-tek kau. Katreun." Pane jak treun maté? Engkah na bangai jak treun. Sira idong yub ma bui, ma bui, imai rak yub aneuëk bui paléh keu keudeh. Geuwoe lakau. Geukheun lakoe, "Hai peukaru that." "Ah, peukaru that, peukaru that, droeneuh mangat, eh?" "Neueu lé puatai kheun geuloe." "Mampu ikheun." "Ikheun ma bui geuloe." "Droeneuh mangat, eh?" "Ma bui kheun lé aneuëk teuh." Kan kadang peue takheun keu jih, "Kok kukheun keu jih aneuëk bui?" Soi lakoe buka beutôi, bupu geubuet that lôn yah bui. Geudeungoe lé ureuëng sampéng rumoh, tinggai geuh hana ureuëng rumoh nyan bui meudong. Patôt keu bak ubi meusibak seulamat. Beuseuring takheun keu aneuëk meutuwah gét. Doa ureuëng syik luar biasa. Man aneuëk ngak meutuwah ku, ya, nyoe rahasia lôn meupeugah. Ah, nyoe rahasia, bèk neupeugah-peugah sapat beuh. Ngak lahé aneuëk nyang saleh. Na galak neuh keu aneuëk saleh. Supaya lahé aneuëk saleh, teungku droe teuh beusaleh. Rupanya untuk taciptakan aneuëk saleh, droe teuh beusaleh ngku. Meunyoe geutanyoe saleh teungku, tamita peurumoh nyang salehah, pasti lahé aneuëk salehin. Meunyoe yah jih na seumayang, geumita peurumoh nyang na seumayang, aneuëk hana payah yue seumayang, seumayang keudroe. Aneuëk beutôi? Na tom neueu meunoe cuntoh. Watée mugrib teungku ni azan di meuseujid atau di meulasah nyoe. Hayya 'alal falah. Na rumoh geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuk?" "Empat ko." "Pat?" "Bak mon. Teungoh kuteungoh seumayang." Bagah weueh tajamaah. Gét neupreh siat. Beudôh lakoe geuleueng tika. Walaupun rumoh brok, rumoh bantuan tsunami. Geuleueng tika bak sagoe rumoh. Peurumoh geudong siblah rak wie. Aneuk miet ubeuet saboh deungon iplueng-plueng keudroe lam rumoh. Geudong lakoe. Allahu Akbar. Peurumoh rak wie, Allahu Akbar. Aneuk miet ubeuet saboh lam rumoh deungon iplueng-plueng nungku idong, Allahu Akbar. Ieu lé ateueh yah. Ayah rukuk, Allahu Akbar. Ayah rukuk, aneuk teungku sujud. Lé sujud bak tika ieu ateueh yah. Ieu lé ateueh mak, icrup lé. Keunan rumoh nyan? Nah, soe po rumoh? Rumoh nyang na seumayang. Nyang hana seumayang peue pasai? Nyan teungku. Soe yue aneuk nyan rukuk dan sujud? Ayah hana rukuk sujud, ma hana rukuk sujud. Ayah jiseumayang, ma seumayang, aneuk hana payah tayue seumayang, seumayang. Meunyoe yah jipeunyanyi, ma jipeunyanyi, hana payah peugét aneuk keu peunyanyi, cit ka jeuet jimeunyanyi teungku. Aneuk paca ungu na teuingat neuh? Aneuk paca ungu. Na teumpat gampông paca ungu? Lewat Lancok beu ôk. Manyak ka jeuet meulagu, ayah tukang meulagu, ma tukang meulagu. Aneuk Uya Kuya bak TV na neueu. Manyak ka jeuet meu'en sulap, ayahnya pemain sulap. Bahasa jih meunoe teungku mangat muphom, meunyoe ma jih manok, yah manok, teutap lahé aneuk manok, han mungken lahé aneuk keubeue. Meunyoe ma jih iték, yah jih iték, pasti lahé aneuk iték. Meunyoe ma leumo, yah leumo, lahé aneuk leu. Meunyoe ma bui, yah bui, ya aneuk bui lah lahé. Tanyoe ma aneuk teungku lagée ureuëng peugét kueh bolu jameun. Na tanyoe ureuëng peugét kueh bolu? Geucok acuan bolu kan, nyang kuningan nyan. Dudoe geutot arang, mita arang jameun mantong arang model pot, galom na open. Watée geuneuk peugét, nyang geuneuk peugét nyan nyoe keunan acuan ku, acuan bolu. Geucok boh manok, bék lé teupeungai poto, bék ilée hai. Galom siap kai poto. Jameun tadong poto na satu, dua, tiga, ka siap. Nyoe pane cret poto, nyan paih teungoh teuha babah. Meudeue teuba poto babah teungku teuha. Ipike teungku hana ganteng, padahai ganteng teungku. Man pakaian mantong lagée nyoe meuhi tuha, padahai kon muda mantong. Bukai lé. Nyoe keunong luweue paih bajée paih. Lagée mithun ni ureuëng. Buka. Nyan pih beungéh nyoe. Hai. Droeneuh hanjeuet sagai teungku ganteng. Tika beungéh nyoe. Awak meukat ubat ganteng jeuet. Teungoh lôn meupeugah, ureuëng peugét kueh bolu, geucok boh manok, bék lé na poto lom. Bék enteuk ka teungoh-teungoh nyan ka poto lom. Enteuk poto tiga beugét. Geucok boh manok teungku geuphok lam ayan, geupeubeukah boh manok geupasoe lam ayan. Geucok canca, ya. Kan? Ka meunan jameun. Atau dudoe leumah akai geucok puréh nyan. Geuikat puréh ngon karét trok meu 50 neuk puréh nyan. Meusi hana puréh lagée nyang beu-o bak geurawot, dudoe ka beukheun ka meukarat bacut, geucok peunyampoh puréh ju sikrek, hum, geukoh peunyampoh tuha. Geurah beugleh, hum, ngon peunyampoh. Meunyoe jinoe kan ka na mixer. Drrrr, ngon mixer. Watée ka meukuboh boh manok ka masak, nyoe geuplè lam acuan, nyoe. Acuan nyoe teungku beraneka ragam. Na gamba maséng-maséng, peue ata peureulée geutanyoe. Bolu nyang tainginkan geutanyoe beugamba peue? Oh, peureulée beugamba eungkot. Teuntée taplè lam acuan, nyan watée jeuet keu bolu pasti bolu eungkot. Meunyoe geutanyoe peureulée nyang bolu jih gamba cicém, teuntée taplè lam acuan bolu nyang gamba, pasti jeuet keu bolu cicém. Meunyoe peureulée bolu nyan beujeuet boh manok, ya teuntée lam acuan boh manok. Meunyoe peureulée geutanyoe beujeuet keu bui, taeu nyang acuan bui. Nyan tajeuet keu bolu, pasti bolu gamba bui. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itulah contoh ureuëng peugét aneuëk. Tanyoe teungku uroe nyoe taeu aneuëk inong sidroe cukup keutat, isok siluweue cukup keutat, isok pakaian. Nyang peuraturan macam ipeugét lé peumeurintah. Uroe nyoe sabe-sabe meulalui dakwah-dakwah, sabe-sabe geupeugah lé teungku. Tapi jimantong meunan pakaian, berarti bukan salah dia. Soe cit salah? Salah ayahnya. Pakon salah ayahnya? Roh geuplè lam acuan bui. Nyang keu jeulaih aneuëk bui. Bèk lé na gasa até lôn peugah meunan. Meunyoe dub nan hana gasa, pih hana tatu'oh peugasa lé. Meunyoe meunan untuk menciptakan aneuëk-aneuëk nyang saleh, droe teuh beusaleh. Droe teuh beusaleh. Tamita peurumoh nyang salihah, pasti akan lahé aneuëk-aneuëk nyang saleh dan salihah. Maka hadirin yang berbahagia, lôn puwoe bak salom meunoe keu ceurita sidroe ureuëng chik. Maka tameudoa keu aneuëk beugét. Talakée bak Allah. Lagée doa ureuëng inong jih bunoe, "Allahumma ja'al ibni Musa jalisa Musa fil jannah. Allahumma ja'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku temannya Nabi Musa nanti di sorga. Meulakée meunan. Alheuh nyan lagée doa-doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Oh Tuhan, neubi keu lôn aneuëk nyang saleh. Nyang talakée bak Allah, aneuëk saleh, bék lakée aneuëk carông. Itanyoe uroe nyoe beucarông talakée aneuëk. Ya Allah, Teungku, aneuëk lôn beucarông, beucarông, beucarông. Beucarông, Teungku, mipeungeut teuh tanyoe sabe. Carông. Maka meunyoe aneuëk saleh Teungku lagée Nabi Ibrahim, geulakée, "Ya Allah, neubi Rabbi habli minas salihin," neubi aneuëk lôn saleh. Lahé Nabi Ismail. Maka watée geuneuk sie meulumpoe Nabi Ibrahim, geutanyong bak aneuëk, "Hai aneuëk lôn Ismail, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur maza tara." Nyak eu, lam lumpoe lôn, lôn kalon gata geupeurintah lé Allah geuyue sie gata. Fanzur maza tara. Kiban peundapat gata, nyak? Geujaweueb kareuna aneuëk nyang saleh, "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Ayah, peue nyang geupeurintah lé Allah neupeubuet, droeneuh akan neureumpok lôn aneuëk nyang saleh. Oh ma, geugeusuk dada Nabi Ibrahim. Alhamdulillah, ya Allah, ka trok doa lôn, ka neubi keu lôn aneuëk nyang saleh. Nyang keujeuet mangat jawaban. Itanyoe aneuëk carông talakée. Nyang keujeuet meusti takeudi leumah lumpoe lagée nyan, tadayang bak aneuëk. Ayak. Ilôn nyak kon lagée Nabi Ibrahim sang nyak. Nabi Ibrahim lhée malam turot-turot lumpoe geuyue sie aneuëk. Ilôn nyak, nyoe kupeugah bak kah. Ka 3 minggu nyak, ata-ata lumpoe. Allah geupeurintah lôn geuyue sie kah nyak. Fanzur maza tara, kiban peundapat kah nyak. Nyan itho lé aneuëk tanyoe kareuna aneuëk carông. Ayah, droeneuh 3 minggu lumpoe, lôn 3 buleuen keulumpoe ata-ata geuyue sie droeneuh, Pak. Thang paih droeneuh, Pak, droeneuh ka tuha neuh. Aneuëk meuneumeuman aé lé, tapeuhabéh droeneuh lé, Pak. Ya, aneuëk carông kon aneuëk saleh. Maka hadirin yang berbahagia, itu yang pertama, seorang anak menyangkut ngon ureuëng tuha. Cukup le Teungku cerita-cerita, legenda-legenda jameun awai yang menceritakan tentang durhaka aneuëk kepada ureuëng syik. Pada di Padang na cerita Malin Kundang, ya. Di Aceh na Amat Ramayang jameun. Nyang jiuet lé batée, jeuet keu batée. Ka lheueh na, Teungku, nyan sebenarnya cit hana peureulée peugah lé, itu cerita, itu dakwah, dakwah akbar nyang basa Teungku. Ngat jeuet keu contoh keu geutanyoe mandum. Ka saboh. Meunyoe meunan puasa Teungku, sigohlom tapuasa, alangkah bahagia aneuëk-aneuëk yang bisa membahagiakan orang tuanya. Peuseunang ureuëng syik Teungku ilée. Ngat geutueng Ramadhan lé Allah, nyang keubarô tapuasa, beugét ngon ureuëng syik. Nyang keudua, menyangkut manusia dengan manusia. Menyangkut manusia ngon manusia, nyoe pih cukup hék Teungku. Pakon? Hablum minan nas. Meunyoe taeu lam kitab, di dalam kitab Bajuri, Teungku, lam kitab Bajuri mantong kitab ban-ban ureuëng beuet. Nyang hinan cit meutuléh lé Teungku bak Bajuri keudua, bék salah lôn, ka treb hana lôn seumeubeuet-seumeubeuet Teungku. Tapi yakin lôn sang lam Bajuri keudua. Lam Bajuri keudua bak phon Teungku ka meureumpok inan, huköm ngon manusia nyoe meukriet-kriet Teungku. Huköm ngon Allah meumeuáh-meuáh. Artinya ngon Allah mudah lakée meuáh, tapi ngon manusia nyoe meukriet-kriet, artinya payah Teungku. Maka huköm nyang menyangkut ngon manusia, satu contoh lôn peugah sejarah Nabi Daud jameun, na lôn peugah ka ceurita nyan. Bak galom mandum droeneuh cukôp hék teuh. Nabi Daud bak saboh uroe teungku geulop-lop. Masa Nabi Daud kan na Zabur, na Taurat, awai yoh gohlom na Quran. Rupanya ayat-ayat nyang na lam Quran nyan, lam ayat lam Taurat na cit teungku jameun. Geulop teuk, ada ayat Allah yang berbunyi begini. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiban nas. Meunyoe bahasa geutanyoe Aceh meunoe ngon mangat muphom ku, ipike lé manusia nyan. Ayyaqulu amanna, meumada ikheun-kheun amanna, kamoe ka meuiman. Peue mada kheun mantong meuiman, kheun Allah. Wa hum la yuftanun, padahal mereka belum dicoba. Jadi rupanya hanjeuet peugah droe meuiman, wa meunyoe gohlom na cobaan. Watée lheueh geubri cobaan lé Tuhan, siap tahadapi cobaan, nyan baru meuiman ku. Nyang keujeuet untuk siap meuhadapi cobaan, puasa keu meunan ku. Geuhôi lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu," hai ureuëng meuiman. Ureuëng meuiman teuh nyang ka siap, siap untuk deuk, siap untuk grah, siap untuk melawan hawa nafsu. Nyan kan perjuangan ku. Maka hadirin yang berbahagia, neupeugah lé Allah meunan. Peue pike lé manusia nyan meumada ngon kheun-kheun amanna, wa hum la yuftanun, padahal mereka belum Kami coba, kata Allah. Rupanya Nabi Daud teungku lheueh geubaca ayat nyan tinggai geuh. Lôn nyoe ureuëng nyang peugah droe meuiman, tapi lôn kok hantom pernah geucoba lé Allah. Tinggai Nabi Daud. Rupanya lheueh geukheun meunan teungku meutuwoe geuh teuk. Ka treb bak treb, treb bak treb, ka tuwoe Nabi Daud. Bak saboh uroe teungoh geuduek-duek Nabi Daud teungku. Meuipo teuh cicém saboh. Ipo cicém nyang cukôp lagak, cicém nyan hantom geu-eu Nabi Daud. Hôi jak cicém nyan, itamong lam istana Nabi Daud. Teuipo lam istana Nabi Daud teungku, ho-ho nyang idong cicém nyan geukalon lé Nabi Daud. Iputa-puta cicém nyan hana idong-dong kui, Nabi Daud pih meuputa ulée meusaboh istana. Geu-eu lé cicém nyan, ipo lé keudeh, idong lé keudeh. That lagak cicém su-su tari teungku. Akhirnya cicém nyan iteubiet dari dalam istana, ipo u luwa, meugeuseutôt di Nabi Daud. Geuseutôt, geuseutôt, hôi jak cicém geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt. Rupanya cicém nyan idong ateueh bak kayée rindang sibak. Kon bak kayée dub nan teungku, raya lom bak kayée. Idong ateueh bak kayée nyan. Nabi Daud geudong geukalon ateueh bak kayée nyan. Panyang na cicém. Di miyueb bak kayée nyan na kulam. Na kulam saboh teungku. Rupanya lam kulam nyan na aneuk inong sidroe balheueh manoe. Balheueh manoe teungku cukôp tari sinong nyan. Iduek yub bak kayée meusadeue. Teungoh jiadée-adée ôk i. Ôk cukôp tari teungku, lagak that ôk jih peugah lam kitab. Itam panyang teubai teungku, pokok jih. Sangkira na, meusi sangkira udeb jih teungku, meusi mantong udeb jih. Mungkin pemenang Sunsik tahun 2500 jih teungku. Lagak that ôk i. Maka aneuk inong nyan teungoh iduek yub bak kayée nyan. I Nabi Daud geupeurati ateueh cicém i wateueh jih. Kalon ateueh cicém nyan Nabi Daud that treb geupeurati. I cicém nyan pih grôp-grôp ateueh bak kayée. Rupanya meukleb mata Nabi Daud. Watée meukleb mata teungku meukalon teuk u yub. Meudeuh teuk sinong nyan. Di sinong nyan watée ieu ateueh Nabi Daud teungku jiploh ôk jih meujitôb teuk tuboh ingat ôk. Meutamah lagak teungku. I Nabi Daud teuingat, geutanyoe basa geutanyoe, "Masya Allah, hebat burung yang di atas lebih hebat burung di bawah." Hai meunyoe basa geutanyoe. Lagak nyang yub lagak. I sinong nyan pih ieu ateueh Nabi Daud, i Nabi Daud pih geu-eu ateueh sinong nyan, terjadilah pandangan pertama. Awal aku berjumpa, seolah-olah hanya impian yang belaka. Lagée-lagée lam lumpoe. Meunyoe kheun aneuk muda meunasah blang pih kheun nan teupeu, droeneuh tom deungoe, lôn na deungoe. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Kon phon bak seutang itreun bak aneuk jari droeneuh. Paih lagak sinong nyan. Aku watée lagak that inong nyan Teungku sab geupaleng keu Nabi Daud, oh laén pi pura-pura Teungku. Hawa 100 Teungku, malée 1000. Meunan teuh aneuk muda laén lewat. Geuhôi Nabi Daud. "Mas, rene si arek tak tekon." Bahasa Arab toe gunong nyan Teungku. Arab jih teubagi dua, na Arab, Arab Badui na. Rene si arek tak tekon. Cek wai thok sing cogong kono iku sopo jenenge. Ndi ya Rasulullah sing cogong kono iku. Wah jenenge putatah ya Rasulullah. Wes enek pucui urung sik tunangan. Wah, sopo jenenge tunangan ni? Nyai Ronah hana teupeue kan? Sabai lôn pi mumanggu. Hai meunyoe bahasa geutanyoe keu meunoe Teungku, bang, mas, bahasa awaknyan mas, bahasa Jawa, asai kureueng mas, nyang keujeuet meunyoe ka musim karat meuh Teungku jak ju Jawa. Geutanyoe inoe trok, harap bebe 2 juta yue meuh, di Jawa pane, 300 ribée ka meuh cit. Mas, rene si arek tak tekon, keunoe jak lôn keumeung tanyong, cah wai thok sing cogong kono iko sopo jenenge. Cah wai thok sing cogong kono iko nyan aneuk inong nyang duek nyan sonan. Wah, jenenge putatah ya Rasulullah. Nyan nan jih putatah. Wah, senek pucui, pukana lakoe, urung sik tunangan, baru tunangan. Tunangan nyan sopo jenenge? Soe nan tunangan jih? Tunangan nyan jenenge Auria. Nan tunangan sinong nyan Auria. Pat gampông bèk lalé nyan sabab pes triu dua bahasa hek teuh. Pat gampông, dak basa tanyoe toe inoe ya Rasulullah, nyang pat beulah nan, dak basa tanyoe pat blang reuem lah. Beudôh jak dia kalon, geukheun Nabi Daud siap peuleumah dia. Peuleumah teuk nyan aneuk muda nyan nyang beunama Auria. Teuh geukalon lé Nabi Daud, oh cocok. Cocok that. Pakon? Yang muda ganteng, yang aneuk agam ganteng, yang gadis manis. Bagaikan pasangan, bagaikan Romi dan Juli keunoe nyan. Man Juli toe keunoe tanyoe jalan jak u Takengon. Nyoe kon. Iban dan peugah rabak droeneuh ngon muphom droeneuh. Peugah Romi dan Juli, nyan si Romi nyang tinggai Juli. Nyoe kon, Juliet peue ikheun. Meunyoe bahasa jameun bagaikan pinang dibelah dua, keunan? Ah, maladum na cit pineung geupeulah dua, siblah brok ipajoh lé ulat. Pasangan yang serasi lah. Tingat Nabi Daud meunyoe jih tunangan nyan lakoe, nyan keu lakoe, cocok, cocok. Beudôh Nabi Daud geuwoe ateueh rumoh. Tapi Nabi Daud tinggai geuh, tinggai geuh. Adak meujeuet keu peurumoh lôn nyan simanta. Tingat Nabi Daud nyan peurumoh teuh gron. Ka keuh rupanya trok u rumoh teungku malam, meuhana teuteungeut Nabi Daud. Hana teungeut ngku. Geupet-pet na, teuh geupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Cit na teumikir teuh ahong keu bancara ahong. Pokok jih teuh geupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Tingat keu sabe-sabe ngku. Tingat Nabi Daud. Adak meusangkira geutanyoe teungku roh takheun meunoe na. Mungkinkah ada perasaan yang sama agar terungkap tabir cinta ini? Andaikan ku mampu menggugah hatimu rahasia cinta akan menjadi nyata. Malu, malu. Taneuk jieb ié payah tamita akai. Bukai lé. Teungoh lôn peugah hai keuneuk peugah na malée geuh. Nyoe bahasa bunoe kon patah. Hawa 100, malée 1000. Brat malée ngon hawa. Kiban cara beujeuet keu peurumoh lôn, alah, alah. Payah hub tinggai geuh. Watée tingat Nabi Daud meunoe tinggai geuh, oh, lôn raja. Lôn kon sidroe nabi, lôn sidroe peumimpin. Peurintah lôn payah ipatéh lé ureuëng mandum. Meunyoe meunan singoh kuhôi ubena aneuk muda mandum, kupeusapat kujak muprang. Tacok aneuk muda nyan, tapeugét jih keu keumandan. Tayue jak jih keu, watée timbak lé musoh dak basa geutanyoe, keunong keumandan ilée, nyan tunangan keumandan ka urusan tanyoe aju. Meunan tingat geuh. Beudôh singoh nunggu. Peugét peungumuman, man cara peugét peungumuman keu macam-macam, jameun kan. Jameun na tingat nyan di meunasah blang nyoe awai. Na, awai that uroe jih. Awai that Teungku, yoh thon-thon padum. Pokok jih watée nyan golom teuingat lôn dan golom teuingat droeneuh, na teuingat lôn. Titreb that ka. Jameun teuh keuneuk hôi ureuëng geuyue jak u meulasah na rapat-rapat, na tambo jameun, na teuingat? Ah, tambo kan. Sampai na gampông di Aceh nan Meunasah Tambo. Na tambo nyan. Nyan tambo nyan kan. Jinoe uroe nyoe ka jareueng na bak meulasah. Mantong na Teungku daerah nyoe mantong na tambo ka lé lôn u beuraya tambo nan teumpat droeneuh. Ana, bak dayah Teungku Salihin neujak. Ya, bak dayah Teungku Salihin bak ulée kama na tambo u beuraya geupeugét. That meujameun ngon nyang udeb geuh. Ya. Tapi hana peue Teungku lôn ngon nyan. Ya, malam baroesa jih sipot 3 malam inan yue bak mé nyan lôn peugah ba dua. Arak sikhan bak abéh pajoh boh mé lôn. Bukai lé. Jameun nyang keu nyan geupéh di tambo nyan untuk geupeusapat ureuëng. Dan tu'oh ra geupéh tambo. Hai tambo jameun. Tapeue anjir tapeugah droeneuh. Buka ka keu kon tambo ka keu kon. Ai, geupeugah peungumuman lah. Nabi Daud, bak karena watée masa Nabi Daud gohlom na tambo. Bèk teuka dawa lom. Pengumuman kepada seluruh masyarakat, aneuk miet muda, meutamon mandum singoh, meusapat mandum. Na pengumuman resmi, aneuk muda mantong. Meusapat aneuk miet muda. Teuka meusapat aneuk miet muda mandum geuh. Geukheun Nabi Daud. Beudôh gata-gata mandum jak muprang. Soe nyang maté lam prang, maté syahid. Dan ureuëng-ureuëng nyang maté syahid, tempatnya adalah syurga. Uma ureuëng kukut siap, siap, ya Nabi Allah, siap. Neukheun Nabi Daud, bak tunangan aneuk inong jih keunan si Butatah, nan si inong jih Butatah nanggroe. Tunangan jih Auria nan. Geuhôi teuk Auria keunoe jak. Siap, ya Nabi Allah. Kah kuangkat jadi kumandan. Siap, ya Nabi Allah. Ureuëng asai ka teuangkat keu kumandan ku, su that galak ureuëng, walaupun nampak kantô. Siap, ya Nabi Allah. Singoh beudôh beurangkat. Dah beurangkat teungku. That siap jih karena jeuet keu kumandan ku, tinggai kumandan. I Nabi Daud tinggai kumandan ka ureuëng jak ikeue ku. Jameun hana silawét nyoe kumandan tinggai likot. Ka meubalek-balek. Hai. Nan taneuk jameun teuingat lôn manyak-manyak lôn jak sikula kan. Kamoe watée keuneuk tamong nyang watée jak sikula bak min jameun dak jameun jinoe SD kan. Nyan kumandan ikeue dong kan. Sikeunoe kumandan upacara atau kumandan lé peue-peue watée keuneuk tamong nyan baris. Siap, gerak. Encok depan, gerak. Istirahat, gerak. Istaid, istaqim, salamat. Assalamualaikum. Ya, awai roh jih ku. Nyang likheun assalamualaikum baru tamong mat jaroe guru mandum tamong. Ya, awai roh jih. Ya. Kumandan dong ikeue, tapi lawét nyoe lôn ka balek-balek. Na nyang taeu kumandan jak jalan, brum, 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 dam breng kan. Nyan kumandan likot dia dengar. Ya, bung, ayo terus, kumandan likot. Nyang keujeuet muprang lawét nyoe pih le kumandan likot ku. Bukai lé pupuk ka keunan lom. Rupanya kumandan nyan teuingat si muda nyan, aneuk muda nyan, jeuet kumandan. Ibeudôh jih teungku singoh keuneuk beurangkat, jak meureumpok teuk ngon peurumoh, ngon tunangan, ngon si Butatah. Peugah bak Butatah, "Butatah, amanah Nabi Allah Daud, lôn singoh jak geuyue beurangkat prang. Nyoe prang beudôh jak muprang nyoe. Rayeuk that pangkat, rayeuk that derajat, macam lah cerita." Di tunangan ni teungku, mi peugah teuh bak si Auria nyan, "Bang, bèk neujak, Bang." "Hana peue?" "Bang, bèk neujak, Bang. Kadang peue-peue lé." "Hana peue lom kumandan." "Kumandan, kumandan, Bang, pi droeneuh ka hana meusapeue pi, meukanto nampak." "Hana peue kumandan." "Kok jilong kumandan bèk ya ku." "Bang, até na mangat, Bang." "Hana masalah, Dik. Lôn teutab tameurumpok keulayi tanyoe inoe, kah kapreh lôn yub bak kayèe nyoe, lôn teukuwoe inoe tameurumpok keulayi. Ka keuh nyoe meunan bang, nyoe ka neupeugah hana tu'oh peugah, beurangkat teuk. Rupanya Teungku singoh ka padub uroe beudôh woe teuk, woe teuk ureuëng-ureuëng pasukan Nabi Daud woe. Di Nabi Daud geujak tanyong lé, "Keumandan ho?" Ha, tanyong ureuëng laén, "Keumandan nyoe?" "Keumandan ho?" Jaweueb lé aneuk buah, "Keumandan innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Meuninggai lam prang. Nabi Daud Teungku bak babah innalillah, tapi hati kecilnya alhamdulillah. Dak basa geutanyoe meunan. Di sinong nyan Teungku rata jak tanyong bak gob, na neu-eu pa keumandan lôn, abang lôn Auria? Hana. Tanyong bak ureuëng jih, hana. Meususah teuh. Ka iduek yub bak kayèe nyang ka sikhan uroe, hana jiteupeue kheun Teungku, meurôh teuh ikheun sikrek. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Datanglah. Kedatanganmu kutunggu telah lama. Telah lama aku menunggu. Selain, pokok jih nisambong bak Ridho Rhoma, apa kuat sambong nyan. Hai nyang bahasa ai lagèe nyan. Pokok jih janji hinan meurumpok, ka hana trok ureuëng. Ka keuh rupanya na ureuëng puwoe beurita bahwa Auria telah gugur di medan peperangan. Meuweuh itu, nyang keumiduek teuh tinong nyan meuiru teuh ie mata. Sehingga ka padum-padum uroe Teungku beureuselang, beudôh Nabi Allah Daud meugeujak teuma sinong nyan. Jak Nabi Daud, geukheun Nabi Daud, "Butatah, ada apa ya Nabi Allah?" "Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang pergi sudah pergi, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti." Keu geulantoe, keu geulantoe. Bahasa Indonesia kiban takheun? Ka keu gelanti julée. Menggantikan nyang baru tinggal. Aku siap menggantikan. Itu oleh Butatah, "Ya Nabi Allah, aku pun hampir tak naik pikir." Ham tu jih hai pikir. Nyan nyang ka neupeukhem lôn, peue salah lôn peugah peue? Hai. Ék bahasa Indonesia peue? Pikir? Ada berarti hai pikir tidak naik pikir. Oh, sang-sang gob bangai, padahai droe geubangai nan teupeue.